Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kumenewo kuyankhula kwa MP Clement Sambuli eti mwakonseri mwaona Adadi yankhuledi jala mwamba Adadi jala mwamba jala mwamba jala mwamba jala mwamba jala mwamba jala mwamba PPP oye a president in maamenewa kuyankhula kwa Sambuli ndikole ni kuti muyankhule anthu pano pa Nkhotakota zokwambira president ati ndiko Idzimbidwa oye Nkhotakota oye Nkhotakota oye Sambuli oye Sambuli oye Zonse oye Zonse oye Mwainonse muli bwanji ine mwanga mukuona ndili bwino kwambiri oye uni msonkhano number 6 kapa number 7 kuyambe akunzuzu so I'm so very strong. Oye ena amani punyazo ipa dekode manyazi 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 manyazano ito ina drama ndio kwanza kwa ayonse ndikabwera kuno mwanda ndira mwa ulemu achikondi achibale ndikuziombi ndikoye ndipo mupitirize chibale chimenechi chipitirize chende limodzi Intima moja Akaba September 16 20 days for now So seti gwanye manja Kuhida kuyokakota Kuri tichose Poma lovunda adi Oye Kifupa Malawi alimavuto Tipansi Paiko onzi nakaya kuno kulikuma region, Eastern region Kwa Afrika Ife tipansi Za economy tipansi Za masku tipansi Za zipata tipansi Ticho za miseu tipansi Kwa miseu yokisa jistoni Last week Mutana nawe ya kuzandona kumangoji Ndia kuya professor Ine Ndenda Michael South Africa Was known in Seoul
ngalochokera kuzomba kufika liwonde ndivyo ya koma ine chwani ata Malawi naye saisa kupopera kuti ndichifukwa cha ugeni cha COVID Fred chan ata alipowansa ku Mozambique unainso Fred ndiwo alikufede in France ino mulikono kumbuyo komisao njabwino chakulya chabwino chakawa chino ku Mozambique andi 10% kuposa chakulya chimina kufuna 10% ndiviwoye koma ife tilibe chetu chichonse choncho ndichifukwa cha government yosaziwa kanthu yosona kanthu yosamba kanthu yosachita kanthu. They don't see anything, they can't hear anything, they can't do anything, or do nothing government. Ndivyo ndikifanya chimenecho ndinavomera kule chibweyezo. Ndivyo ngakhale munandithamangisa wa 2020 ine navomera kundibwera chifukwa ndimakonda Malawi ndifuna ndipulumutse Malawi komanso ndimange Malawi watsopano. Tamaziwa kuti padziko lonse lapansi pamaiko 193 maiko akuti Malawi si number 2 padziko anthu achisoni komanso omvesa chisoni. Zabwino zimenezo zotisamanyaze zinthu tinazo kuno ngakhale nsomba nyanja ilapa kwati kuoda nyanja kuoda nsomba kutoka ku Zambia kuna nyanja ilipomba zonse wachisoni. What's wrong with us? Vuto wake itani vuto wake ndi kuti zilibe usogoli wabwino, kuyambira pa 16 September mukhala ndi usogoli wabwino. I promise ine ndimachita promise ndikalonjeza zimachitika ngakhale sindili mbusa ineya koma ndikalonjeza zimachitika zimachitika ndipo zichitika zimenezo pa September 16 kwakuti zichitike tonse ligwirizane nonse mupite mamizi kuyambira lero khomo ndi khomo mwauze anthu achikulire kaodwa amene ali mizi mwaonese ballot paper mwaonese kuti yosavuta yani akangoona bokosi aja angoyang'ana chimanga folo ndikulichongi koma mkati mwa bokosi muja osapita kunja akapita kunja imene aononga. Ndiye amene saziwa kulemba angoti ndi koma adinde mkati mwa bokosi osati kunja akapita kunja imene aononga. Tambula zimenezo ndipo siku lovota mwatenga anthu mwatanize tavota mukatero mukavota ndiye kuti mavuto onse nawo acho chifukwa ife chida chathu zila zathu
njira zathu ndi voti basi, ndi voti basi. Ndi ngati silivota ndezi khanso mavuto ambiri. Ngati dziko ino mukalowa kuti MC pitire dziko ibwera ku nthawi ija ya dziko la chipani chimodzi, one party state, komanso boma wa Nkhanza lopanda ufulu lopeza anthu kuti anthu kumapa boma, anthu asamape boma, aitira respect boma koma osowa boma. So boma ndi boma land, so people should not tear it down for aitira respect. Nthawi ino ukanendaga kuti akumanga, ukanendaga kuti akumanga. No. This is not the Malawi I want. Ndikufuna ine Malawi wasopano, Malawi ukome anthu onse, osakhala mtundu umodzi, osakhala mpingo umodzi, osakhala dera limodzi. Ukome Malawi onse, kuchokera ku Chitipa kufika ku Nsanje. Malawi ndikufuna. Choncho izimene ndabwera lero tili manifesto, kaimba manifesto athu kabuku kakang'ono 6 chapters, mapeji 90 basi, yaying'ono ili muchizungu, muchichewa, komanso muchitumbuka. Mutenge nthawi kuwerenga, muwerenge zimene zimenemo. Siyana kwa chachikulu ndikuti ife people centered government, kuti manifesto athu tapanga kuzungulira anthu, mphamvu ya anthu osaka mphamvu ya boma. Anthu akhale mphamvu osaka boma akhale mphamvu, no. Anthu akhale mphamvu kuposa boma, so anthu boma ndi amene amasankha boma ndakhale mphamvu. Lepi tomwe ndamene khale mphamvu ndi mphamvu ineyi zili kulilongwe kusendo lujo zimenezo zipite mmadera, madistrict. Every district ikhale ndi budget yake, khalapo kumanga chipatala, khasukulu, khadeili, khachaichani, khakusewu, zonse amenewo adisi aziganiza, komanso azemba ntchito anthu amiziwo kuti apeze mwayi opeza ntchito mizi osa alechita kunati ku Nkhotakota boma kaya kusalima kuti apeze ntchito iyo. Akhale mizi mwawo mwako ndikupeza ntchito. Ndi plan yathu imeneyo tinayo isintha mmene boma limayendera. Muzaona kuyambira September 16 muzadawa kuti dziko lino zakhala losiyana ndi mezi zinthu ziwiri. I promise you that. Zimenezo zili ndipo muzabwera kudzanyamikira kuti koma ino APM manina zona sinayonama inuya ndi munthu one wachunga. So ndima amenewa tikupita kutali kupita kulilongwe ndiye mutilowe yamba mama kunzuzu kaima madera osiyana wayesu madera pasogoli kuima ndiye mundilowe kuti ipitire ambuya udasa nonse ziwa. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.